Karbi akhei atum arnam ke-ongdung angbong pen akethenei pulo tangte Hemphu arnam henlo. Tangte Hemphu komatlo? Lapen Hemphu amen akarsik kopilo? Kardom, nelimen Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpachiriklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi pini lethot sitame Karbi akhei atum, Karbi aron barim atum kekroi anim mate adhorom aputhak kethe theni kachingki kachethan ponji aphansi non neli chesik tanglo. Pini kachingki kachethan ponji non neli along kedo nanglitum ketheklong pen anta chinilo, alangli ke baduta kalilo, Karbi aron barim chingrum ameipi along alangli ke Chief Convener Kangjang Terang. Lapen alangli Karbi Indigenous Youth Council along sitame abidi sar-iklo. Aphrangsi nangliphan kardom, okay? Nangli sai dosuri angbong pen pusitame. Kardom, Hemphu arnam. Sai dosuri angbong pen pusitame apor nangchipi apot kechengsi kurvangthu pajirlo. Tangte akhai, nangliphan karju kangtung lalo. Karbi aron barim, Karbi akhei atum arnam dopik. Arnam pharo arni pharo pusi kipu. Laso angbong pen akethenei pulo tangte Hemphu arnam henlo. Lasi Hemphu komatlo? Lapen Hemphu pu amen along akarsik nangli kopilo ketheklong? Laso aputhak nangli ove kimi atum aphan kopisi than pachiningtung, okay? Kardom, hem hem arnam, Hemphu arnam. Karbi atum arnam do-o, multiverse. Seta laso angbong pen Karbi atum aphan kethip ketheng, kesonse Karbi aphan kepaman abang ke Hemphu aphansi ili sot rutlo. Lasi Karbi atum ke Hemphu aso Hemthe aso pusi kachipu. Lapen Bongchin aso Bongkrok aso pu ta pu. Lasi Hemphu aphan, Hemphu aphanlo kethenei angbong, arnam angbong anke, lapen Hemphu ase ke asitin ase along ta dunlo, asitin asai keme along non, asai kehingno along non, lasi Hemphu kecho ingdeng krehini pu ta ili aron barim atum kipupulo. Lasi Hemphu aphan ili langdam pamelo pute, Hemphu amen langdam pamelo pulote, ili theni thethom amen apot thangta kalidet asonsi ili matha. Lasi la Hemphu amen jongsi ili lang pamelo te arsikpik dak. Lasi kaprek atum, neli son thakthak, nim asai keklem atum, neli son thakthak, kiri tarlip atum, kaprek kaprek atum do, anuttin si kematha kelongdam, akarsik kelongdam prek tahai. Seta neli jongjong kematha pen, neli jongjong ketheklong pen, Hemphu amen, kopi pusi Karbi atum asitin along ta Hemphu pidun lama pu matha pulote, Hemphu amen lang pamelo pulote, dak ke thethom thephli vet. Seta thethom thephli vet angbong pen la-an akarsik, la-an akarsik, ili munthi dam un-e. Hemphu amen kachethan ili pijutsi un-e. Lasi neli, lasi pini nangliphan, dak neliphan nangkahumri, laso a Hemphu aputhak nangkarju kevang apot neli churupik lapen laso alam neli Karbi arat aron barim kekroi lapen riso ejang atum kadokave atum anta laso Hemphu amen kethekthedet lapen Hemphu amen ardi pipedet. Laso abang ke puthot la non neli kethan pen alangtum arjulo. Te, lapen arjulongpok te alangtum ta anuttin sitame mathapo pusi neli mathalo. Lasi ili si ketam alim ta itum Karbi atum lapusi ta ketam. Ehem, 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 hem arnam. Neli sinus do, ase jume pikpedet tahai. Seta, laso ketam along, laso abang ili deep, ining akutso pen ili arjudun nai. Lasi Hemphu amen kipu ahut, kopilo dak Hemphu kechipu, Hemphu amen thethom thephli vet. Oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi soaithe pusi Hemphu kechipu. Hemphu amen. Oi pithe, oi pothe pulote kopilo? Itum Karbi atum chipulo ke. Je pirthe kekim ahut, pithe pothe. Si kadokave arnam pharo aphan hangsi, Hemphu aphan hangsi pirthe pakim toi, Hemphu aphansi monit pathip toi. Lasi laso abang thephli vet a meaning abang, thephli vet alamthe abang ili arsik krui pen ili kachethan nai ke lalo. Oi pithe, oi pothe. O great mother, o great father. Lake spirit lo lake. Pirthe amonit kalilo lake. Arnam lo. Arnam pulote ili ke theklonglelo, ili ke bamchek un-elo, ili ke pu otdong un-elo. Apotsi omnipresent lo Arnam ke. Nohok adolo. Lasi oi pithe, oi pothe, O Great Spirit, O Great Father, O Great Mother. Lasi oi sumthe, oi suhaithe pu. Sum pu ke ili monit amen ta chi-ir. Monit atum Arnam amen ta chi-ir abang do he. Kalang. Seta dak abang ke sum kethe, sumthe pu a-meaning abang ke sumsi kethelo. Arnam amen ne sum. Nangtum Arnam ne Hemphu. Hemphu amen dak sum puta Hemphu amen lo, suhai puta Hemphu amen lo. Lapen ako Hemphu amen do-o. Lasi ingdeng 12 pu ke pudam ta lo. Kalang. Vohangpo kethe, Langmingpo kethe lata Hemphu amen lo. Lasi along tin ta Hemphu si dodun-etlo ili lang pamelo te. Barithe karkli ahut Hemphu kepon atum do, keponpe atum do. Lapen barithe karkli ahut ar-e kebi ta do, arvi kebi ta do. Seta Hemphu ar kepon atum ke Hemphu arklidet si barithe arkli. Keche, kalang. Lapen peng karkli ahut ta lason, Hemphu kepon atum do, keponpe atum do. Lapen Hemphu kepon atum ta ar-e si bi, Hemphu aphan arklidet si vomut vokan long-et si peng otji. Lapen Hemphu keponpe atum ta Hemphu separately charklipo, akaprek si kacharklipo. Lasi Hemphu pilo kepu. Oi pithe, oi pothe. Hemphu ta, O Great Spirit, O Great Father, O Great Mother pusi Hemphu ke chipu. Lapen sumthe, suhaithe, Arnam amen, Hemphu amen. Lasi oi menthe, oi nethe. Hemphu pulo ne men nang-ennon. Ne henlo nangtum aphan nangkasorjon abang lo. Ne henlo pirthe kekim abang lo. Ne henlo monit kethip abang lo. Marat mareng kethip abang lo. Langroi langjeng kethip abang lo. Inglong longjon kethip abang lo. Pirthe thengpi thengso, ba, botek, boso, pirthe ta nesi kethip lo. Lasi pirthe nangthip pitangdet. Lapen pirthe along kedo nangji ason an, bap bi, marat mareng, monit pirthe an ta nesi thiplap lo, lapen saphong ta nesi nangbipilo. Arnam aphan kardom nangji, lapen karkli nangji, asik adang, monit atum ajutang jubat, anim rokom pirthe ta ne Hemphu si nangtum aphan nangkeklem pilo. Lasi ne men ennon nangtum, oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi suhaithe. Lason phli amen nangtum enlo pute ne Hemphu si kethelo. Ne men, menthe, oi menthe, oi nethe. Lasi lason phli endetlo pute ne men si kethelo. Lapen ne men nang-enlo pulote nesi kethelo. Lasi nephan kaita, lasi ili dak langdamlo pulote, yong kemang huni alam ave. Lasi hala Hindu atum aphan lang-on, Christian atum aphan lang-on, Muslim atum aphan lang-on. Halatum ta Arnam aphan kechepathe do. Lasi Hindu atum ta la pine TV along yong si nangli langlo pulote Hindu atum kepu, तुम ही प्रभु हो, तुम ही ईश्वर हो, तुम ही दाता हो, तुम ही सब कुछ है। Komane hospital along keso chelang dam ta, doctor atum si kepalang, kepame, injection ajat, operation pirthe klem-i. Seta doctor atum kipu-i ke la, last abang ke Arnam detlo de, netum ta doctor chot. Lasi Hemphu lasi chipu. Nangtum Karbi aso, Karbak aso, Hemphu aso, Hemthe aso, Bongchin aso, Bongkrok aso. Bongchin par-e, Bongkrok par-e. Arvi alam kali, ar-e alam kali, arvi alam puna, ar-e alam puna, suri alam kali, pharo alam kali. Nang pirthe ajat non seta ne Hemphu aphan nangtum ne men nang-ennon. Ne nangrappo, ne nanglangpo. Nangsu nangraipo, nangso nangraipo, puru nangraipo, phandar nangraipo. Lasi Hemphu lasi kipu. Itum bujije jokta. Ne ta chok-etlo pu ne pupe, seta ne ketheklong la-anlo. Sumthe, oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi suhaithe, Arnam amen lo, menthe, nethe, kopilo. La ne men nangpulo de, ne men si kethelo, ne men nangpudet aphi ke ne si kethelo. La-anlo Arnam chipu, lasi Hemphu amen kipu ke hangtar hangret kali. Ili Hemphu amen ke hem kedo ahut ta chardom me, nani hat bat kedam ahut ta char, kaita, kecho kejun ahut ta chardom me, me kejang ahut ta chardom me, Arnam amen mati. Itum ha, ining arlo, ining akut so pensi, Arnam aphan chongduk pame si, ili pu nai. Oi pithe, oi pothe, oi sumthe, oi suhaithe, oi menthe, oi nethe. Ne kejun la non kipu ta, ne athe ne a-meaning chichini la kopisi Arnam pu ma pu thephli veta. Ne lasi la Hemphu amen ne ningjelo pulote ne ke ne reng amithur prok te. Athe ne laphan kroi pame, Hemphu aphan ne kroi pame. Nangsi netum aphan nang asarjon, non ne pini dobom ta, ne chethe dobom ta, penap arni kevang ne kethekdun nang Hemphu ajoine. La ne kroi pame. Choklem chodam pirthe along ta. Chok, nangliphan puthot karju kangtung lalo, jasemet Karbi akhei atum mate Karbi aron barim atum karkli kaphejo ahut mate se kapatam ahut. Non ta nangkepi, non ta nangkepo pu lapu. Kopi apotsi kepudam mate kopi aphansi kepudamlo, okay. Thanji ma. Ne laso alam ta ne mathapik. Lam achor ta chetonte. Se karkli ahut arjudunpiklo. Penang atum ke lasonsi pudet te. Kurusar ongdung atum ase pathethe. Oi, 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 oi. Kopi pulo ne? Emethang anim kachinghon, emethang ase charkli pata, amen ningje dak hai. Lapen ne mathalo, kopi pulo non. Non ta nangkepi, non ta nangkepo. Tok, Arnam aphan ili pini cho-ardom cho-arklilo apot, bongjin bongkrok bomut, vo pen, volo pen, bilo pen, aphak pen ili cho-arklilo apot, non nangkepilo po. Nangkepi pen hala nangkepo. Non ta ne nangkepi, non ta nangkepo pu chetonte dak. Si ne matha, matha, mathalo, ne mathathu abangke, ne nuet kali, kaprek kaprek kurusar, sar donation lekthe ta, lasonsi alang. Lasi, laso ahormu abang, non ta nangkepi, non ta nangkepo pu kali. Amini abangke hala Hemphu aphrang ta laso amen do. Lasi Hemphu kechipu ta ne henlo pirthe ke pulo, lapen ili Karbi atum philosophically kekroi ke lahenlo, non ta nangnepi, non ta nangnepo. Kopi pulo non ta nangnepi, non ta nangnepo pu kipu. Ta Karbi atum chu ta nangnepi nepo, non ta nangnepi nepo, mo ta nangnepi nepo pu pu nangne. Seta laso word abang nang deep sense pen mathanoi, nangning akut pen nang mathanoi. Non ta nangnepi, non ta nangnepo. Amining ke mohet Hemphu kipu alamlo. Ha, pirthe keplang kekim ahut ta, pithe puthe si kekim. Lapen aphi pirthe paplangdet pen monit marat mareng pirthe inglong longjon dong chan la pirthe kepaplang ta nangnepi nepo si paplanglo. Lasi laso meaning abangke non ta nangnepi, non ta nangnepo pu abangke ha kecheng ta nangsi. You are the creator. Nang henlo kasonse abang. Lasi ho laso kecheng ahut ta nangsi nepi nepo. Non kepangbong, non ne pirthe chini ahut ta nangsi nepi nepo. Lapen laso Karbi atum rengtik laso anim choboche tik ke mo ta nangnepi nepo dover ala. Lasi non ta nangnepi, non ta nangnepo pu ke present aphansi kipu seta present kali lake. It speak in so many volume, past, present and future aphansi pudetlo lake. Nang kecheng ahut ta nepi nepo, non ta nangnepi nepo, kevangji arni ta nangnepi nepo. Jo lasonsi neli kelong. Non ta nangnepi, non ta nangnepo pu abangsi ilitum pu nang. Aho. Chok ante, choro lo ke hai. Karbi akhei atum khei kangthim. Karbi akhei atum methang ajutang do, methang alammet do, lapen methang adhorom do. Lasi Karbi atum ajutang lapen lammet atiri ke Karbi aron barim henlo. Lasi labangso along akarsik alam ansose kachiniponji aphan ilitum angthun angthun pen lapuson chingki chethan padoponbompo. Tebon setame pini abangke Hemphu komatlo lapen Hemphu amen along akarsik kopilo, labangso alamsi kachejot dam pen alangli pen kachiniji aphan bor-ilo. Athema ove kimi atum setame lahai akarsik alam, ilitum a-philosophy, ilitum asaphong kachechini akenangsot. Athema neli ta Karbi pu jongsi chipuji pulotangte halaso anung kachepatujoi, mate hala Karbi pu kopi aphansi kipudamlo pu la alam ilitum chechini nangji, lapen ilitum Arnam aphan setame amen chot ke hala amen along akarsik alam setame ilitum chini nangji pu kamatha parsik ponsi pini neli dak Karbi Indigenous Youth Council along abidisar lapen Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along Chief Convener Kangjang Terang akehai pen chingki chethan padoponlo. Kevangjilang apor ahut ansose Karbi Aron Barim atum akarsik alam chingki chethan padoponthupo, tebon setame pini abangke la-ansi ingtonponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme. Kardom.